Ehem ehem Arnam, ehem ehem Arnam, ehem ehem Arnam. Ehem ehem Arnam. Nihang nijang nirep nitur do-an sumseso Karbi aphan ning thirep pen nelitum kapachiniji aphan nelitum pherangke amei phaponlo. Nelitum dak KKCA TDP lapen KKCA Bithung havar amei along akurusar atum pen nelitum pini pherangke amei doponlo. Non kevangji niphai 18 ningkan 2026 mate moning adap penap adaplo. Lasi nelitum dak KKCA Langlokso havar amei along bang 3000 sose akurusar lapen amekar atum pen nelitum chetongji aphan nelitum kisi kedang ponbomlo. Lasi nelitum ning chethelo, Karbi aron barim Honghari anim kerim atum an setame labangso arni nangtum methang anim kachinghon pen nangchetongpetpo pusi nelitum aphan chiningrilo. Pi apotsi itum chingrum nang pulo? Pi apotsi Karbi kurusar chingrum amei pu amen ke-irlo? Dhorom isivet chingrum nangpo, kuru isivet chingrum nangpo, lapen Karbi atum an khei angthek chini nangpo. Pini itum helo Karbi helo khei aklengsi, pini itum Karbi helo nim aklengsi pu. Seta langoi, Christian atum bang church do-etlo, Lokhimon atum bang dovan do-etlo, bhari bhari amondir, bhari bhari abandorivar keme soso kali, tiles ekdom limjir limjir, joigo keme soso kali ke joigo kakri athai ta, kirtan athai ta mesi. Sonsi mondir tame bhari bhari anamghor, bhari bhari abhavan, bhari bhari amondir kethe kethe ta dolo. Son thaksi mujit sitame ha Pakistan pen nangji dak Karbi Anglong ta mujit bhari bhari a mujit nangkachikimdun. Son thaksi Buddhist atum sitame dak Buddhist temple bhari bhari kelang me soso kali. Bonsitame itum Karbi atum abangke building hem charning chardon tame dopiklo. Son thaksi itum gari motor ta akror akror alakh alakh agari ta itum namlonglo. Sitame itum methang anim adim abangke chethan namlo putangte itum dak kethek ri dopiklo. Hat District Council longlok pen pini arni anlo. Bonsitame pini arni an sitame itum anim abangke rong ke-el adun ta hidi ajo, ini pasu pasa aduk jangklung. Hala nangkedun nangkethai abang ta akeng pang-e apor avepinlo. Ili kangnidun ta pene alu achet, pene atheng beng, pene achek abeng, ingnidun oi pai lapu. Ako rong ke-el adun sitame arni keso chingtu tete ok masi chu cholongle lada. Arve kejang ahut ta charsi lunlo. Tomon le bang ta dovan nangjap la do, an cho ahut, van nangjap sai tame sangki nang-orpup tame lapu-an avelo. Lasi nelitum Karbi kurusar chingrum amei pen abangke itum kamatha chelar nang. Hilong Parbi Pro ajo ok chu nangnelo. Mesen mesen ehem riri chikim ason thotsi Arnam aphan abang paphrang pon nang. Kurusar ahemtun kim pon nang. Adam asar ahemtun kim pon nang. Chojun ahemtun kim pon nang. Kuru ahemtun kim pon nang. Honghari ahemtun kim pon nang pusi KKCA pen matha ponlo, mang ponlo. Lasi labangso akemang, labangso akar-i along abangke Sumsi Karbi, Honghari arat kedo-an atum sitame nangtum nangchetongdunpetpo pusi nelitum ningthelo. Langlokso pathu aklam middle ali tame mepiklo, angbong alom ali hin-o sitame itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang abang la tovar pi pen amatsi non abangke sand gravel hadak along thok-etlo, atumi neli ta damlo, adim ta pandal kim ta dak bang 3000 aphansi hadak kim-etlo. Si hadak langdamlo te ali ta non abang me-olo, nangtum bike pen le vang-o, tempo pen le vang-o, car, bus, jat na nangli hem kopi agari si do ma hala pen le vang ta nangchetongdunlo. Itum so arni Karbi Honghari pu itum kopi aphansi kachipudam. Lapen itum Karbi atum Honghari adhormo veklo ma, aron barim vek abang ma, mate Hemphu aso, Mukrang aso adhormo vek ma, kopi adhormo lo puta halaso Langlokso pathu aklam alongsi cheparai pondetpo, rat athengno pangdak ponpo. Karbi adhormo arni ta hadaksi itum kapaklang ponpo. Lasi nangtum nangchetongdun-iknon, lapen Hemphu keplang ingdeng 12 tangho, pengchor 12 tangho puta hadaksi chethan ponpo. La-anchot ta kali si itum non eplang pen abangke peng karkli hur hor, ko-ansi kejun nangji ma, ko-ansi cheman nangji ma, ko-ansi chepeng nangji ma, chojun choku, barithe bari-e, rongke rong-o puta kopisi nangji ma. Lapen itum non Honghari pu achipu atum, itum university ta dunlonglo, college ta dunlonglo, high school ta dunlonglo, BA, MA ta theklo, doctor, engineer, advocate ta man-etlo, sitame mo rongke arni kejun arni ke hala tomon bang ate van nangjap si pen abahiri kejap ta avelo. Bhari bhari mesen ahemtun avedetlo, bhari bhari chojun ahemtun, rongker ahemtun avedetlo. Bang bang akhei langtha. Christian ariso ejang ta bang church arlo lun charli, tomo charli ta jonghe arve jang, jonghe arni so sitame bang abin si dolong. Tai sa long tomon jabir isi do. Tai itum Karbi aron barim atum ke pini Arnam alam chethan nang, arni alam chethan nang kaita non to arni ekdom jo erset tungset. Pang-e apor ave kaita duk jangklung. kangnidun tame arve kejang ahut ason tame ba itum athiri tame pangparok atum athiri te langmepikpik kedo kethak arve jonghe nangjang tame jonghe arni aso ta dindui ta itum Karbi athiri lang ingthat kanglit kangram kangther ke tovar ave me ave char ave. Kopi apotlo pulote itum lake council atum le chokche kali. Lake itum Karbi aron barim atum an, Honghari anim atum an si itum kachinim aphan kapanungku apot nim aphan itum ingthur ponpedet apot. Lasi non ke Hemprek amen pen ta itum chesongpiklo. Kopine, party sitame ASDC pahai ni ta pahai ulo ningkan ningkan. Pine Congress pahai ni pahaidunlo, BJP pahai ni pahaidunlo seta nim aphan pahai hinangto pu itum nangtulo kachesiklong ha pirthe kangdu pen non. Lasi non abangke party kehai asonthot, khei bang bang at nim atum kachingthur asonthot itum anim aphan ta pahai nang, itum anim aphan ta pachingthur nang. Lasi itum ke KCA along tame manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Karbi akhei anim akuru ason man nelitum kehokpon ke KCA pen pipon ma pu alangli helo, alangli helo la kadokave nihang nijang nirep nitura Karbi aphan mek nangpaptang abang. Lasi nelitum aron barim chingrum longlo, Honghari nelitum chingrum longlo, Bongchi nelitum arnam longlo, Hemphu Hemphe arnam hejone itum. Hadak itum alangliphan hanglo, aluhi sarpo aman pen lam chepachoi pu lahai, Long Parbi pro ajo ok ke nangnelo. Sar nangrap tha, nelitum Honghari arat aphan nangjinso tha pu lahai alam nelitum chepachoi lapen kurusar aphan, arnisi nelitum Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan chetongdunlo, ke kurusar aphan suri ke piji pu alam tame, itum a CEM sar si lahai alam chingki chethandunlo, Doctor Tuliram Ronghang sar si, lahai alam ta hadak labangso arni piji ma pipe ma kopi ma koson ma tame CEM sar si bang. Kadokave keklem abang lo, lasi hadak si than pon pu lasi nangtum, methang anim kachinghon, chojun chokru rongke rong-op kopi apotsi nangli jonghe plang jonghe pine sitame, hiri pi apotsi ini habir arjo ini pasu pasa nangkok ma pi apotsi, rongke rong-op adim avedet ma pulotangte la itum nim aphan langme jara apotlo. Tirim aphan itum chime mede apotlo. Lasi la kachinghon pen nim aphan chinghon pen nangli car nangli gari kedo-an la festival along le lakh lakh armu kechetongdun ason he. Film kelang le hajar hajar kedun ason hadak ta bang tha nim along sapong krom chethan nang pusi nelitum pini KCA, dak, Central Committee lapen KCA Bithung Havar Amei along akurusar pen pherangke amei thap pon. Anchal.